Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Ngasi sumahawsagom Toungamba kunsuba tangkakamok putuna lagjari. Punna taminarasi. Ngasidagi hayengdagi hangjit asum hawki. Ngambagi fibam hongba leite. Numit thagi khongchati kaiba yada chatpana tha amadi hawjinkre. Kuisinlakpanara Mathauda mai khara so onsinakre. Magidamakta wanaramba haujikte aduk hagna wadraboininge. Adubu pumnamakna adumna urabaso Ningthoidi angaubi ongadawre. Phamungda yatariba machabu ma yengba ngamde. Kuire ma machagi manakta chattaba. Sanathoisu mapaga punna laikre. Koleso amuk kaba haure. Thoibaso amuk sannangduna thabak kaya haure. Parisu matam khara yumda leiramaga hostelda amuk thangkre. College satringai ngambagi nakta changa ani, halae ngambagi nakta changa kani, masina magi nongmagi routine oirabani. Nungsibagi mayol ama nauna thamoida chungkhatjarakpado lakliba nongleisena thudik pitra khanna wana khanglibani hauje. Mapa phangbagi harauba nungaiba marakta nungsiba mana awaba tari. Kanagi maikay yengduna harauni, kanagi maikay yengduna awaba saruk yaruni. Jamam nare wakaldo, harauba haibadu mamangkre. Hanagom ngasiso Nungcthoi college tagi halakpada ngambagi nagtalai. Jab manay ahong balayte. Maniso layrami majagi nagtaphamduna Nungcthoi lakwa ubada hawadkre, mapanda thokre. Nungcthoi tingsinduna manina phamlamba chairduda phamthai. Munna ngayhak yengi tumin tumliba mabu tha ama hena hanna yengbiraktraba mangonda. Mapangi parta sokpa pumba loina phare haujik leiriba haibabu kokka khongada leiriba tuta ngairi. Nungcthoi ngambagi makutu lamduna jetna paisinduna. Tapcha, ay lai. Ngayhak amuk tumin leiraga. Ngahan kaina, ay naikaiduna. Tamcha na yengakpada. Wahangang lakpada, ikaiduna tamchada yengba ngamdaba. Aduga haujikna tamchada amok ingonda ikaid. Wa haina mapi irasu chele nukmi su tawrai wado makha samthaduna amuk hairei. Aina papawana panumito. Aduda aina kahimta haidabagi. Tamcha, nang ingonda saurira. Sauru sa phar. Kuimale. Nupana bo, atu kuina saunabra. Aina tamcha bo, kaukiba laiti. Ahing chupa, ahing di, tamchaga wari sardi haida kan kibani. Tarakki tawriba mapido taraktanaba mathakta yengkhatuna khangi. Sor sangna hondoklaga amuk ngambada yengtharai. Ngayhak munna yenglamlaga tapna hawgalai. Tamcha, ay chalagi. Ahing amuk laki. Asi haiduna tapna non tharaktuna ngambagi khajaida nungsina chupirai. Paikhattuna leiramba pidu ngambagi khajai thaktuda marik chauna tarai. Amok non khalaktuna ngambagi khajaida tariba pidu makhutna nanduna tithok na hairai. Tapcha, naba pharo tamcha. Ay wari tamcha, ay wari. Ngambagi tithokpa loiraga masagi pidu amuk tithokjai. Ngayhaki matung mayumda halakli, magi kana changaktuna phamungda tumin phammi. Pung ama muki chang phammi, machilengda ayengba amada tumin yengtuna. Thoiba hatu machanupigi kana changsalai. Thoibi! Maithongdo pakhatpa sumali, harangba sumali, mangduna lairamba Nungcthoi mapana tingag yengai. Papa, kaidawrage? Thoiba chelakpagi sor chauna holaduna tamcharai mapaudo. Ibungo ngambado gyan laena hai. Nang phone tawbaso paidina hairaine nang. Mapagi wandu loiba nangdre, mapagi khuttagi gari sodu lawduna mapana chenthokre. Mapana khamduna leiramba garido speed kanlap thauduna hospital lomda lai. Thoiba na mangolda leptuna lawhoba matarakdre. Haraubada mipaiba supokle. Gari thauna kaplay, khunamduna mapido phat taithoi.
Hospital yaubaga garidu park tauramlaga manungda chensalai. ICU ward lomda direct lai adubu leiramdre. Ngambana hiplamba beddo ihang hangnamle. Hatu lakbana phone su kauramle. Machan. Tunglomdagi kaurapatuda khonjeldugi maikeida mamai onthokduna yengai. James leptuna leirami. Lao asomda sip tawre asomda oina unaro. Sanathoi James ki waduda managdu changsinduna chatche haibagi maongda yengi. James wa makha taramda mang thaduna chatkre. Room amada anido punna changai. Mani, Ningthoi, atopa doctor, nurse kharaso leirami. Wari sanarami ngambada ikoi sinduna. Mayamduna khanjinbana ubadi fangdre. Changsinbaso ngamda leptuna lei. James changsinduna manigi nakongda karino khara jirol tawri. Mani sumamai leithokduna Sanathoida yengai. Aduga nokfit tawduna. Kaigino ichana da lepiba. Lao changau ne sida. Ipana ngasaidagi ichada phone tawbani. Ichana paibalaktrabadudana nang papada oina tawduna haikrabani. Sanathoi nokfit tawrai nokpa kawraba chimbaldo. Adubuma pakna changsindi. Manina doctor duda onsinduna kaino khara hainaraga mapanda punna thokre. Ningthoi samachagi makokda nungsinanan tharamlaga James ka punna thokre. Thoklamdaida Ningthoi na Sanathoida nakmi tawduna hairami. Jango wari sanaramuko. Ima hoi mapanda kaino khara yengluge. Asi hairamduna thokre ngasai makai mayamna khumjinduna lotluba saktamdo haujikta mayek sengna urakle. Taru pangliba mit anina magi maikaida yenglambado. Nokmi tawra ingambado. Sanathoi yengna mapi tari. Makhong anido tapna thangduna changsile. Aduga pina thalaba mit aniduna ngambada yengai. Sana adu koina tarudraba mingdo nawhongnana amuk tare ngasidi. Birang marakta momon noktuna hipliba ngambabu haifet kolai. Tamcha, ai nangaibada kayam wai khangbra. Karigi adu koina narino. Ngamba nokmi leiri Sanathoi tapnanon khalaktuna phami. Ngamba makut yeto wana thangatnaba hotnai. Adu ubada Sanathoi na makutta paisinduna. Kaibiyo haino tamcha. Nangi koto paigi tawba. Sanathoi ngambagi makutta jena paisalai. Sana kai haige. Ahanbani asamna khomba ngambadu nokmi tawrambadu mayek senglakle minokdu. Oraroidra pakhaluraba minokni amuku hanbiri. Minoktuna thingatke tawruraba pirangdo amuk kaihawbiri. Peri tawduna amuk kaujarai. Tamcha. Ahawo. Tamchana aingonda surprise piba numita. Aina surprise to pamnati kaino mahaina hairamta. Aduga surprise piba thama hela foba kaim haibiti. Pamlaba aingi surprise to. Sana kapkanu se. Nangna kapado uraga ithanda konsinduna thamningba phawi. Anam kanduna tarakliba nangi pido teithokningi. Adubo auji ai pangal yaudre. Nangi na khutsi phawba jetna paisinjaba ngamdre. Aduna nang kapana sana. Sanathoi makut khunamduna mapido phat teithoi. Ado tamchana haini haibado hairo. Nangbo yarage lepaba. Hayeng ningamdaba phawradi kamdauba. Ngahana haiba numita yarage na haikre. Ningamdaba phawraso adum khangjarage. Ado kainomta han hanghawgedana. Sanathoi hoi haigom mangakdunomi. Ngamba nokmi tawraduna. Nangi punsigi warida aigi mafam ama leire haibadi ai khangre. Ado haujuk phawba nangi punsigi wariga mari ama phawba thoknadribra. Sanathoi mamaido khazik non thaduna thoknakre. Aina khamluba yada. Bahanadi kanna honakhibani. Marido thamdana bana. Adubu aigi thamoisina ngamkre. Isa khangda marido thamduna leiramne.
ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ Sanathoi mangakto khajik amuk haigatuna yenglai. Ngamba nokmi yengtuna leirami. Amuk su ikairaduna khajai anido ngangsingi tawi ikaiba khangba oina. Hangba loirabanina hairo. Aise operation ama hayeng mathang tawnina hai. Asita boloiraga hairage ko. Hawjik adum hairo. Yadre hawjik haiba. Nang namuk yasiladi ay hawgalaga chiningakaniba. Nangasay pumna yotki kaina kane hairagdang maliba. Adumay tarodi farak taranida. Sanathoi machinga do paithoktuna haifet sugatli. Ngamba nokmi makada famtharai. Ngahan kay tumagane wakal mayam kakaliponida. Pothadana kane tuminna laybanati. Ayaba bibidraso namdanane hekta puraaga sumagda nate. Aigi famungdane khillagi kaina kane yam kaliponida. Ngammane ngangliba mayamdo gyan tadriduna bisum anido sukjinduna hanglai. Kaino ay kyanamda tadre. Laigamlagi warinida nangnane khangaroi sigi matangse ahalamangi warini. Sanathoi pisumdo amukke hena sukjinduna laigamla khangnaba hayo khangdabado khangnaba hayade khangdawne. Angangnane sigumba warise yam khangninganu. Adugane amaga haigise. Sukjilamba pisum anido kharat handoknaduna hairo haibe maongda yengai. Aina ayeng mathang operation tawni haise Manipur da nate Goa dane. Ngahak leiradi chatlani arrange tawba loikre. Nang phajana leiramuko. Sanathoi ngakti yengla ingambada ngamba wado makhata tharai. Sida tawbudine aada tawbana hena khudong charni haidunane aada chatoini. Ado ayek halakpaga aina haibase yadawni ko. Sanathoi mangakto amuktam nomai. Wahay oinadi paukham piraktre. Chithaningde manakta lengda thamningbani. Adubu karidi hairuri koiba chatpasu nattabanina. Ngahan kai manakta leina labkhraboi ningduna lakpani. Ngasi manakta leiri khanna haraujakibani. Adubu haraubase khudakta munbikidawri. Ngambasu khangi Sanathoigi matawduna kari hainingliba. Sana aidi nungaitabase kai haiduna thimnisu khangde. Ado nang nungaitradi ai chatlanura. Sida adum tawrasena ai hairage. Sanathoi makokto hairaduna prap khamlai. Ai nungaitaba kaisu tawdi phajana chalo. Aduga naba pharaga aigi nakta amuk lao. Ai tamchana lakpado ai ngairamdoine. Ai soidana lakani. Nawakal langphang khandanane aibu ngairamuko sana. Ado tamcha kayam koina lairaktoino. Tha ama mukti haibanine. Sanathoi gyan tari haibagam mangaktinomi. Tanjaduda Mani hoi Thoiba Prem James amadi Ningthoi leina pulapto mari changai. Pairambak khutto thadoknaduna lewkhatli. Nokningdaba minok ama nokladuna. Leina na Toungamba naba phajana pharaga halau ko. Nathante khanganu. Ngaijaba migiso awamba khar khangbiu ko. James na amok pharaga lagane thabak amasu tawbirani. Naton toina chokthokpado phananaba. Prem so amok pharaga halau ko yamba. Pharaga la adawne. Phaningmana ngawrbani. Hek halakpaga tawdobo mayam amane paring saraga leiri. Khange ibo tomba saksiga. Ima nachanupase furan bahidawri ko. Aikhoi khara cheksindradine hayeng miwa yam tanaraka Mayamdu loina noe James ki waduda. Sanathoidi ikaiduna nokmi mamaidu nontaduna lei. Asum tawna loisinba yaba puba yaba makai pek tawsanduna hospital dagi direct airport lomdu pulap lai. Ngambadi ambulance ta oina purai. James ka Prem ka makoi ahum tongladuna. Atayduna gari anida tungan tongduna lai. Changlamdayda ngamba Sanathoidi yengduna nokfet tawrami yaton kitang uba minok ama. Minok dugi paukum oina Sanathoi so nungsiba minok ama na paukum piki.
manakta thuna la'uko haiba artra chenba minok ama. Ningthoi so changamdaida Sanathoi gi nakta changsinduna. Ibema, ningthina leiramuko. Ima khoi amuk chalukige ko. Ibema, ningthina leiramuko. Ima khoi amuk chalukige ko. James ka Maniga Ningthoi ga ahomdo manungda changkre. Pumnamakna pharaga halako haina ngambada haikrubaso thoibadi kariso haikide. Mani hoidadi haike. Adubu ngamba masadadi kariso haikidre. Chetkre khamlaba yada. Mitmangda una lapkrabay ningduna thamoyda chaina phawramba. Khonjel thokna kauraktrabaso sakdamdumadi lehenbirambani mitmangduda. Adubu ngasidi sakdamduso yauna maphamdagi lapkrabagum thamoyduda phawhanbiri. Mayumda halakpaga fondo sangduna lay. Mi amadagi call lakpa yade ngammana tawraklibra haiduna yengbada. Oiramdragana fondo muthatuna thamkini. Atopa amagi call paide. Phana thingli pung mapalom tarakpa duwaida Manigi number dagi call lae. Sanathoi patpai khatli. Baba nati. Ngamba oirambaduda haraujay. Ngasay makay sukthaduna leirambado nokmi tawrai. Tamja, no yuraba. Yawri, phana kuire yawbade. Amagi tawringaydane haujikta loibta ngai. Loibuga tawraini. Tamja, haujikai leirino. Hospital gi beta. Ado sana. Tahi. Yamande nangse. Aidi nang naingondanay. Sumayna ngangangkani say sumta thazadi. Haujik so. Thajari haujikti. Ado, kuina saningbani wari say. Doktor na kuina wari saganu na hairami. Hayeng operation tawdinina. Hayeng oina tawradoira. Hoy, hayeng oina tawrasina haikre. Aido thuram pharaga nangi lakta lakningi. Hoy, adudi tham. Doktor na kuina wari saganu na hairambado. Hoy, thamage ko. Ay hayeng operation tawramdaida call tawrake ko. Hoy. Good night sana. I love you. Naloradora pa kumse. Love you too. Hey kai baloy baga phone du kaktatli. Aduga mamaydo mondo pulap upsanduna noe. Mathangi namito Sanathoi call lakpa wana ngaijay. Adubu call gi mahot message ama oina pung baroga minute 45 chatpadalae. Sana call tawrake dawbane. Ado doctor na yadre. Nang sauranu ko. Madam kara operation loiragaso call da wari sabu yade hairami. Aduna ay marak-marakta message tharake ko. Ay operation daw na dress change daw baloy. Nang auksinaram kanu ko. Ay mungayram ko sana. Namit ninigi matong linang kaloy na college nila ay operation daw ramdayda tharak pa message to dagi hina ama fawpat tharak dre. Message vibration ngang lagpo koding bag tagi phone do lok-tok to na yengbani. Adubu ngay jari ba magidi oiba ko walay kidre. Ngayhag talayta phone do lok-tok to na yengbaduda layna na noklaga lagnara e. Masigi na pisay mataw imaan kay shibada ngawari ko. Sanathoi siyo nokfit na magtawrakli. Wadi ngang lagti. Nang say Toungamba dane sumay nang ngawar kaning kay say thazade ko. I should hazarded. Kamaina, aina mapu kaluriba. Karamba matamday nuga amta khangde. Aidi hana khangida. Toungamba na nang say, Phadi sumbadaw na sumagane. Magi lingban na yansin kini haiba. Sanathoi mo call thong na Nungcthoi nok na. Oh, I say, Phadi tari ne dude. Mane, Phadi ne. Bakit manung dana ising da dum tinga galay janingba. Aduda Toungamba na nang say lokalaga sumdo edana aduga polangkok taga yalade nungsine kay na paithoga ising data kinina ne ngahak layta dim sena jaba aduga ne lingban da yaliba gyantaraba lainagi wa aduda Sanathoi di sita hekta no khalai kai di wari do nangali siba nate ne kai dige pramana ba nasaktuga tawriduga yam chanadre ko laina sa handak tinokladuna Laisa mi pa kang say, jangdam na ba dane? Klena nga koy muga.
Adagi Queeninga Kariga Mayam Ladine, Yam, common oibodo. Adudane, Aigi, Tanung Sibigidine, any especial in the semi vanida. Yare, Nang especial to us. Laina no clipper to Pajilaga, Dapna Hari, Serious over Congelda. Toy, Kano my Bura. Sana Toy Nok Aduna, and the Mokumla A. Kaidorage, Hayo Gaino. Nangne, Tangamba Toklapaga, Tohongo, Jailer Queen at Tambase, I pamde. Kaino, Imaga Musa Isina, Jetlada, Long Kurako, Papa Ginactane, Matam Lake Dini. Ado, Langna Hibodane, Amasayori. I could the chin Manati. Knowing the gender so, me give it in the jail of an noise, Toungamba. Sanatoy Komudri, on Sinduna Mana ready, Manalan Batarani. Aduna on Sinda Papare Kana, the Minley Tokle. Nong Mahauki, Nini Hauki, Ngambana Goa Jetkiba, Nasiga Taraga, Numit Kuni Suri. Operation Dauram Daida, Lakiba Mrs. Tagi, Henba Makataba, Karisula Kitri. Maningi number, Ningthouja number, James ki number da, call dawi. Adobo call do, amata jetri. Kariguma makalgi, ipaw amata haira kitri, tumin laysin kri. Sanatoy mi paima pokli, numit tara mangani mo, laygani hairam baduna, numit kun ni suraba pauba, kariso hairak da baduda. Laynana tatana timjinbi, kay sutaw roy haina. Numit duso sanatoy, college setli. Nahan kay gamanan daba moongda, ngasidi, masado irang langi, jarang ni. Klasa ang waluraga, yung dahan na ba, kari intoklingay, college ke senior ama, sanatoy da, lona hekiyeng badu, brab janga e. Aduga kari sahay dabi, poketagi, chi atupa ama, lagtukla na pira e. Sanatoy, chi edu da ying ladu na. Kay na si ba? Dupado sa jumjing ko ma e. Sitini, ayang po kumpiro. Kay kaya, ay lawang amoy. Napadawa do makatadabi, kari kisitu da, jedu tanam laga tokre. Sanatoy, ingangag na, ying do na layhawi. Jedu bek do da hapjil laga, kari do thaw do na, mayumlom dalai. Lambi dalagba do, maram kangda, matanda kuidaw do, pungsaw do sawgatli. Mayum da yung baga, kari do, sumang da kamnum laga, yumlom da aray pamakay, suktukla do na janga e. Ngahan kay halagpadadi, thongdo dumlon do na lerambani. Adubo, ngasidi thongdo sa hangnami. Kuidaw sawning baduna, thonggi wakalgado, amada kanjinda, imungda grong janga e. Thongjin kansalagpaga, thongibaga tingjinay. Kaino papa, pasana yengaga chatlu hadra. Thoiba ingangag na, majano pibu yenga e. Karino ne thoibe, isawga dawi duba. Kanana kay hairage, egi chada. Saw ka lang lado na kumla e. Oh, nupa na titipira iba. Adugi bo, adug saw ba hong nabro ne? Sorry ni, ay ngon na pirak po isaw jaba. Noy na saw dong nate, ay nasaw jaba ni. Ando papa, ay imong dutanggi, thongsil lale pagalera no. Mapana wangang gitawri ka tunang de. Mapabo, intok tu na janga e. Hek jangang pagalep kre. Yeng liba may kay duda, mamit kop da, yeng do na lay kre. Walang ngang da.